Ralf Peotor 22.18, 22.17, et sajandikud teid ära. Euroopa meistrivõistluste avastart tehtud, 50 krooli, et kuidas kommenteerite esimest starti? No esimese starti kohta ütleme nii, et siis sobib küll, aga aeg ei olnud päris see, mida ma tahtsin. Mida sa tahtsid? No ikka alla 22. Aga no ei olnud seda, ma ei tea, kuidagi käsi end veeda kinni ja ei saanud nagu tempalt küles, et ma ei teagi mis juhtus, et tead on nüüd kohe tulek, kui ma loodan, et seal saan ennast käima, et seal ei tohi alles tõud, et see on teatevärk. Minu poolt nii palju, et soojendus on tehtud, 50 poolt, aga ei olnud sellised nagu teravust, et viimasel ajal üldse see teravus on nagu puudu. Ütleme, kui ujusin seda oma esikliku 22.04, siis 25 ajad olid ka paremad, et praegu, kui viimased treenid, mis olen ujunud, siis ei ole olnud nagu terav, et alati sinna 10.4-10.3 olen ujunud. Ja selleks, et alla 22 ujuda, mis ma oleks tahtnud, ma vajas sinna 9 midagi ujuda juba, et ei ole seda teravust. Aga pole midagi, kohe tuleb teada ja homme on nii-öelda see põhistart 100 vabalt, et seal näeb. Et 300 jäi poolfinaali kohas, sellest pisut kahju, aga kuidas annab viite nüüd pikematele distantsidele, mis tulemas on, teil mõlemal on 100 ees oma põhjala? Ei, no ma räägin, praegu tunne oli selline, et kui läksid viitega tujuma, et oleksid nagu 100 alustanud. Et ongi see nagu selline 100 tunne, et selleks oleks hea vorm. Et ei tea muidugi ära sõnada, aga eks homme näeb, aga tunne on jah, pigem 100 jaoks. Pall, mis sinu tunne on? Ütlemine, et peaga täpselt sama, mis Piotrile, et see 50 oli nagu 100 algus praegu, et ei väsinud väga ära ja ei saanud ennast käima, et oligi nüüd kiire kerge ujumis 100 algus. Pasid edu teatesse, siit läheb lahti.